Was übergibt die Fallen an Ryan Stewart? Welche Fallen? Ja, pass auf, jetzt hab ich einiges zum tun, gell? Aber das brauch ich schon, damit ich ein bissel upgraden kann. Personenschutz. Töte die Deserteure. Was hast du? Null? Was? Spinnt der, hä? Vielleicht bin ich gescheitert. Ermittlung. Suche nach der Erde. Ja, pass mal auf. Die Opposition. Befrage die Händler. Ja, das ist da draußen. Ja gut, fragen wir mal. Händler, halt dich fest. Jetzt komm ich. Die Händler. Da komm ich da vorne nochmal. Ja, sag mal, was sind das für Bäume? Eine Steinzeitallee. Ja, da schau her, Schnapsladen. Praktisch. Da ist der Händler. Was? Der mag nix. Wie schaut mit dir aus? Der Joe Goodsman. Let's talk about something else. Okay, okay. We never see him around these parts. Ach so. Der redet über mich, hä? Halt mir, versucht mir. Hello. Hello. Looking for some medicine? Drugs? Ingredients, maybe? Wo möcht ich Drogen? Nein. Metallstück. Wert 8 Serum. Scheiße. Na gut, haben wir nicht. Den muss ich mal sparen. Hey, warte mal. Eine Kiste. Weg das. Wie schaut's mit dir aus? Aa nix. Ja, sag mal, hat denn keiner was zum Sagen? Moment, Adlerauge. Oder Kissen gesehen. Geh mal weg, du Mann. Bin der Boss. Moment, mein Abfalleimer. Brauch ich auch noch, gell? Hey, have you heard? Word on the street. Da war ich schon mal. The ASC is hiring. Yeah, I have. But they'll have a hard time finding people. The hazard pay doesn't cover the half of it. Vielleicht muss ich in die Slums nochmal, hä? But think about what you could do for Abundance. Mann, ist gescheiter. I'm sure the young, restless, and patriotic. Okay, lieber Burm, ab in die Slums, oder? Was möcht ich mit der Ausrüstung? Die brauch ich doch gar nicht. Die hat zwar mehr Verteidigung, aber keine Regeneration, gell? Scheiß drauf, brauch ich nicht. Okay, zurück in den Slums. Ach, da vorne schon ein Fragezeichen. Das, mein ich, kann interessant sein. Pass auf, das untersuchen wir. Der Lieutenant Zachariah macht des schon. Ein Bürger. Hey, I know you don't mind helping out the police when you can, so I just want to know if you've seen anything lately. Groups gathering, people acting suspicious. We're in the slums, officer. This is Anton Rogue's world. More people than not around here are acting suspicious. Yeah, but that's not what I'm talking about. I'm talking more about anyone who may be looking to hurt Abundance. Folks not fans of the regime. Rumors are going around some rebels are planning an attack. Fucking assholes. Hell, they can't just leave well enough alone? Nah, I mean, I heard something about fellas talking angry, talking about meeting up, but other than that, nothing specific. All right. Thanks. Ja gut. Danke für die Mitarbeit. Der weiß noch was. Sieh doch. Ja gut, sieh nix. Ein Kaufmann. Hello there. Feel free to browse. Kumpel, ich brauch Informationen. I'm looking for a little information. Maybe you could help me. If it's information regarding my merchandise, I'm a fountain of knowledge. If it's in regards to anything else, I'm afraid I have nothing to offer. Ja gut, mehr weiß er nix. Bye. Later. Also, meine Lady hat ein Problem, oder was? Aber ich merk schon, lauter Ferngesteuerte. Ein Bettler. Da schau her. Was sagt denn der? Serum, serum for the poor. I need some sensitive info about a certain group of citizens. I don't know what you're talking about. All I want is a little serum. Come on. I'm sure that you see everything that goes on here. I'm looking for people plotting an awful attack. Maybe you've heard people talking about sabotage or someone named Bulgakov? No, not right off, but maybe, you know, a bit of serum might help jog the memory. Help me remember, you know. Ja, so, mit dem ich Kohle. Pass auf. Ich möcht Informationen. Listen, pal, we're not haggling here. I'm telling you to tell me what you know before the bastards blow up half this city. What do I owe this city? What has it ever done but abandon me? Good thing I was born better than what it's become. Them rebels you looking for hang around this local bar, the Curiosities. Now go on, get about your life while I scrounge for eats. Those terrorists aren't even hiding. Ja, sag mal, du Trottel. Meeting up right in front of the Du musst doch grad ein bisschen arbeiten. You really think we're morons? I can't take this anymore. Or maybe they're the morons. I don't even have enough to feed my kids. Ich mein, so gut bin ich nicht drauf. Ich räum die ganzen Mülleimer aus. Keep your mouth shut. Any human compassion. You would be the first to moan when you're sleeping under the sun the next day. It's possible. But how am I gonna survive? Best way to get what we want from them is to be discreet. Sell your diner and work for someone else. If you wanna play it safe, live another day. Quietly. Yes, Lieutenant. You're right, Lieutenant. Oh, sorry. I was supposed to keep quiet, right? Mein Gott, der Jeffrey. Ja, pass auf. Jetzt muss ich irgendwas ausspionieren. Die Frage ist, wo? Finde den Anführer der Opposition. Ah, da vorne. Der Untergrund. Da muss ich auch noch runtergehen. Sichere das Gebiet rund um den Hangar. Warum? Wobei? Das war gleich ums Eck, gell? Das heißt, ich muss jetzt da oben. Bumm, Abmarsch. Jetzt mach ich jetzt ernst. Lieutenant, should we maybe get the civilians away from the plaza? Might be safer. Good point. Yeah, let's ask them to move back. Okay, Buben. Jetzt wird evakuiert. Wie schaut denn aus? Aber wie? Ja, doch. Stay back. Keep moving. Screw you! You move! I live here! Ach so, mei. Pass auf. Wir überzeugen. There may be an attack coming. We're just trying to keep everyone safe. An attack? Why didn't you just say that? We're out of here! Sag das. Es muss ja nicht immer gleich Gewalt sein. Wie schaut's mit dir aus? Citizens, gotta keep moving. Go! We're going, we're going. Ja, gut. Begrüße die Staatsbeamten. Warum? Un wenn ich nik mag? Aber jetzt schau ich erst mal do numme, gell, zu den Anführer. Doses of serum the other day. Bad bet in the arena at the Curiosities. Der Anführer der Opposition. Keeps up. Easier said than done. Wo war denn der? Do vorn. Moment. Da glaub ich, muss ich do rundum. An unarmed man taking on a whole group of guys with knives? Unbelievable. Ein hinterhältiger Anführer, tät ich moane. Da is emol ein Nuttenviertel. Rebels are close. I need to get closer to hear what they're saying. Just gotta keep discreet and stay hidden. Mit die Rebellen. Nein, das ist weg. Um Gottes Willen. Okay, come on. Terrorists? Really? If people are saying terrorists are in there, why haven't you... Oh, der flüstert. It's a huge risk. You know how it is. We're just opponents to some people. I'm sure they convinced the owner they're just protesters. Where's the next action going down? You heard anything? Operation Cut's going off in a few hours. Bulgakov's taking care of it. Taking a bomb down to the train station in one of those military bags. With all the troops moving around the area, nobody'll even look twice. Fucking regime won't be able to ignore us after that. Freedom or death, right? They're trying to hit the train station, Lieutenant. Verhindere, dass die Bombe explodiert. Oh Gott, is auch noch. Die verdammten Terroristen. Cut off from the other cities and Abundance's enclaves. A little bird told me the opposition. Even the aqueducts will be shut down. By opposition, can't that one shut up? Who gave us this newbie? Shut up! I wouldn't put it that way, but yes, David is right. It's better if people don't know what we're up to. Panic, coupled with a bomb, could end badly for everyone involved. Hopp, was ist? Abmarsch. Eine Bombe. Was hat er gesagt? Am Bahnhof? Wo ist der Bahnhof? Gottes Willen, schau, da kennt sich keiner aus. Der Bahnhof. Der Untergrund. Wo ist der Bahnhof? Obergeschoss. Arena, nein. Ach, da vorne net. Aber ich kann eigentlich noch da laufen, gell? Zerstöre die Heuschreckennester. Und zwar links von mir. Das machen wir noch, gell? Wenn wir schon da sind. Das heißt wieder da oben. Mein Gott. Aber ich brauch die EP, gell? Die Heuschreckennester. Oh, schau, das so. Ja, was sind das? Drei Stück. Ja gut, hilft nix. Ja, mir sagen, fahren wir links so. Ja, das Heuschrecken. Komm zu den Waffen. Gibt ein bisschen Jäger. Ui, ui, ui. Also diese. Das ist des Wahnsinns. So, weg damit. Hab ich doch Vieh. Oh. Und da ist er. Ich weiß ja nicht, war das eine Heuschrecke? Wahrscheinlich eine mutierte.